Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure, mwe mudahengeshanya kutwumviriza muri ku mugabane w'abanyamerika, muri leta zunze ubumwe z'abanyamerika, muri Canada, mwe mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vyo ku mugabane w'abanyaburaya, bari ku mugabane wa Aziya, muri Afrika, South Africa, Zambia, Kenya, Uganda, mu bihugu vy'ibibanyi, mu burengero muri Congo, mu buraruko mu Rwanda, mu buseruko muri Tanzania, mwe mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya kuyangara, ibintu bibandanya kuba nabi cane, aho rero kuri ubu ngubu umutama Agatoni Rwasa ariyamiriza ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye ko aribwo bwamusamburiye umugambwe wa CNL, yongeye gushira ibindi bimenyetso ahabona, yongeye kuvuga andi majambo akomakomeye cane, inyuma yaho hagaragaye amafoto, amasanamu y'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ariko araninahaza Imana mu gihe hariko haravugwa amakuru menshi, amakuru akomeye cane, amakuru y'uko umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi yoba ariko arakorana n'abapfumu b'igiheta, abapfumu bo mu ntara ya Ruyigi, akarorero ni Emmanuel Ntigahera, uyu nguyu rero Ntikazohera Emmanuel, umupfumu wo mu ntara ya Ruyigi, we yakoranye cane n'ubutegetsi n'abo bategetsi bakomakomeye cane bo mu mugambwe CNDD FDD mu kugira amabi atandukanye, ayo mabi bakaba barayakoreye abarundi. Mu kuvuga rero amajambo Agathon Rwasa ahejeje gushikiriza avuga ko ivyo bamugiriye Imana mushobora vyose ibireba, kandi ko nabo Imana izobakubita intahe mu gahanga nk'uko bahora babivuga mu mugambwe CNDD FDD, nk'uko umuhisi Petero Nkurunziza yaciye abivuga ko uzohirahira agahemuka mu gihugu c'Uburundi, Imana mushobora vyose izomukubita intahe mu gahanga nyine, ariyo izomwihanira. Amajambo ya Agatoni Rwasa yaciye avuga rero yagiriza umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye, bamwe bakaba bavuze ko ivyo Agathon Rwasa ariko aravuga ari ukuri kwamye, ari ukuri kuboneka ku murango, ku mugaragaro, bose babiraba, ivy'ubutegetsi bwa CNDD FDD bariko barakora kari ugusambura igihugu, kandi ko ukungene bateguye gusambura umugambwe wa Agathon Rwasa, umugambwe wa CNL, vyose biboneka, ata murundi n'umwe atazi ukuri canke atabona ukuri kw'ivyabaye. Umugambwe wa CNL wasambuwe ku gahimano kugira ngo barabe ko bokwikiza Agatoni Rwasa yari abasumbirije, babona ko yagomba kubatwara ibibanza, kubatwara abanyagihugu nyine, abo bagumyabanga bo mu mugambwe
CNDD-FDD bagomba guhinduka bakaba inyankamugayo, mbere ngo n'abandi bo mu yindi migambwe inyankamugayo zari zariyongereje ku karorero kaboneka ku kigero co hejuru. Umugambwe CNL wari mu migambwe ifise abanywanyi benshi ngaha mu gihugu c'u Burundi, kandi hari ngo n'abandi banka kwigaragaza kwimenyekanisha bivanye n'uko batinya CNDD-FDD. Ico bagomba gukora, bagomba kuzoja babigaragariza mu matora, ngo Agathon Rwasa niwe yagomba gutahukana ikibanza co kuba umukuru w'igihugu, ngo na cane cane ko biboneka ko General Major Varisito Ndayishimiye gutwara igihugu vyamuyobeye. Agathon Rwasa aragira uti Ndayishimiye ahejeje kubona ko atagikunzwe n'abenegihugu, yaciye afata umukenyuro wo gusambura umugambwe CNL, guteza injyane muri uyu mugambwe kugira ngo usambuke, kuko yabona ko CNL ariyo igiye kuzofata ibibanza hafi ya vyose mu nteko nkenguzamateka na nshingamateka, ngo yabonye ko rero no mu kibanza c'umukuru w'igihugu bashobora kuzogitakaza, we n'akanama k'inararibonye kamufasha gutwara igihugu ari nabo bayoboye igihugu, ngo igihugu bakaba benda kugitembagaza mu manga, ngo yaciye rero abona ko atawundi mukenyuro baca baja gusambura CNL no kumaramaza Agathon Rwasa. Ayo ni amajambo Agathon Rwasa yaciye ashikiriza kuri uyu w'Imana, aho yabivugiye mu gikorane yari yitavye co guhimbaza Imana, yanagacishijemwo avuga ukungene abamenyesha bakuru bamubajije nyene bari bitavye, bamubaza kuri ico kibazo aca yishura ko avyagiriza umukuru w'igihugu ngo kubera ko yabonye ko gutwara vyamunaniye, arafise ubwoba bw'uko nibaja mu matora abenegihugu batazosubira kumuja inyuma, bazoja inyuma ya Agathon Rwasa. Urabona ko atayindi manda boha neva, kuko ngo avuga amajambo menshi ariko ibikorwa bikabura. Nta bikorwa General Major Varisito Ndayishimiye afise yovuga yashikanye ku gihugu, ahubwo igihugu we nako kanama k'inararibonye ko mu mugambwe CNDD-FDD baragisambuye. Ubwabo nyene ngaho muri CNDD-FDD bariko baragirizanya amakudeta, bagomba gutembagazanya ubwabo. Ivyo nibiboneka ko uwo bizigiye ngo abaje imbere abarongore, General Major Varisito Ndayishimiye nta kintu na kimwe yabashikanyeko, bakaba rero babona ko ivyo bari bamwizigiye ko, ukungene bari bamwizeye, ukungene yarungitswe ngo abe ari we aba umukuru w'igihugu, abe ari we ayitoza, ngo biraboneka ko banyagihugu, abenegihugu, abagumyabanga benshi bo muri CNDD-FDD bahejeje kumuvako. Narirya ngo Varisito Ndayishimiye yagiye kwiyamamaza yarungitswe n'umuhisi Petero Nkurunziza, ngo umuntu abagumyabanga babona ko yagomba gusubirira Petero Nkurunziza yari Pascal Nyabenda, ico gihe yari umukuru w'inama nshingamateka. Ico gihe niwe yagomba kwiyamamaza agasubirira umukuru w'igihugu w'ico gihe Petero Nkurunziza yaratwaye ico gihugu, ariko mu kugambana, mu bugambanyi bukomakomeye cane, Pascal Nyabenda baranse ko ari we yiyamamaza. Mwibuke ko n'igihe umuhisi Petero Nkurunziza yapfuye atari yoheza ikiringo ce, vyari bitegekanyijwe ko mwibwirizwa shingiro uwugomba guhita amusubirira ari umukuru w'inama nshingamateka. Ico gihe yari Pascal Nyabenda yagomba kurahira agatwara ikiringo c'amezi
ashika kuri 3 cari gisigaye kugira ngo Nkurunziza aheze gutwara igihugu. Ivyo rero ngo baravyanse. Ndayishimiye yahise ategeka we n'akandi kagwi batashaka Pascal Nyabenda ko yoja ku butegetsi kuko ngo Ndayishimiye yari afite ubwoba ko mu gihe Pascal Nyabenda yoramuka ajiye ku butegetsi ashobora guhita bugumako akabufata, narirya ko bari banse ko yitoza ariwe yagomba kwitoza agasubirira uyo mukuru w'igihugu umuhisi Petero Nkurunziza. Ivyo vyarateye amahari, Ndayishimiye arahira giturumbuka, ikiringo ce igihe agomba kugitangirira kitari bwashike. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze k'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa.